Gunung Balkan yang megah. Berdekatan ada sungai Danube yang berkilauan. Matahari bersinar di atas Thrace dan menyala di atas Pirin. Tanah air tercinta, Anda adalah surga di bumi. Ini adalah kata-kata yang digunakan oleh orang kuno untuk menggambarkan negara mereka, surga hidupan liar. Sebuah negara dengan dataran subur tanpa henti yang dilintasi oleh hutan-hutan hijau yang tebal. Gunung yang indah megah, tasik dan sungai yang jernih. Ratusan spesies burung dan hewan telah menemukan rumah dan perlindungan di sini. Sebuah pulau liar tepat di tengah-tengah Eropa, di mana jalan-jalan purba yang menghubungkan Eurasia dan Afrika bersilangan. Titik mula bukan sahaja untuk orang-orang yang telah menakluki benua ini, tetapi juga kepada banyak spesies burung dan haiwan yang bermigrasi ke utara dan selatan, dipandu oleh naluri milenia untuk kawasan kawin dan sarang. Sebuah arena untuk pertarungan sengit antara gladiator. Sebuah tempat di mana peradaban telah menahan diri dari menghancurkan alam. Kita berada di bahagian timur benua Eropa. Ini adalah tempat di mana sebuah negara kecil telah memelihara kehidupan liar mereka tanpa gangguan selama beratus-ratus tahun. Bulgaria adalah salah satu negara tertua di Eropa dan satu-satunya yang telah mengekalkan namanya tanpa perubahan selama 13 abad terakhir. Majority flora dan fauna dikekalkan di sini dan mereka kekal tidak tercemar oleh pengembangan manusia di seluruh benua. Walaupun hanya 5% daripada wilayah negara itu dilindungi oleh taman dan hutan semula jadi, rakyatnya menjaga untuk memelihara flora dan fauna liar. Wilayah Bulgaria telah berkurangan sepanjang tahun dan tidak lagi meluas hingga ke 3 laut. Tetapi ia masih mengekalkan harta karun dari tamadun pertama yang berkembang di benua ini. Selain budaya milenium ini dan ini, ia telah memelihara harta yang tak ternilai, yaitu hidupan liar Bulgaria. Terdapat banyak spesies haiwan dan tumbuhan di sekitar pantai Laut Hitam dan sungai Danube. Bulgaria adalah salah satu negara dengan kepelbagaian biologi terbesar di Eropa, karena wilayahnya meliputi 3 kawasan biogeografi Pine, Black Sea Site, dan Continental. Geologi dan mikroiklim khas negara ini adalah alasan utama di sebalik kepelbagaian spesies, habitat semula jadi, dan ekosistem. Terdapat lebih daripada 100 spesies haiwan yang disenaraikan. Beberapa daripada mereka telah pupus sekian lama di bahagian lain benua Eropa. Meskipun banyak spesies hewan yang dilestarikan setelah kemunculan manusia, ada banyak yang tidak begitu berjaya dalam perjuangan untuk tempat mereka di bawah matahari di surga Balkan ini. Di sini, di mana gunung yang dinamakan Balkan oleh orang Bulgaria bertemu dengan Laut Hitam, Anda akan menjumpai anjing laut biarawan Mediterranean yang hampir pupus. Mamalia besar ini memilih sudut pantai ini karena kehadiran makanan yang berlimpah dan mudah diakses. Anjing laut ini makan krustasea dan alga, tetapi kebanyakan ikan. Di sini, di dalam gua yang tenggelam, makanan berlimpah. Namun kekayaan ini konsisten sebab ia diancam kepupusan. Truman biasanya membunuh anjing untuk laut melindungi jaringan dan tangkapan mereka dari predator yang rakus. Di Laut Hitam, selain dari anjing laut monk, hanya ada 3 spesies mamalia lain, di mana terdapat lumba-lumba. Terdapat ribuan spesies haiwan lain yang datang melalui Laut Marmara, tetapi kebanyakan adalah sementara. Di sini, tidak ada makhluk hidup pada kedalaman lebih dari 150 meter. Menurut beberapa saintis, sebabnya adalah sulfur hidrogen yang diletakkan ke dasar oleh penguraian bahan organik. Menurut satu teori sains, kawasan yang kini menjadi Laut Hitam adalah tanah yang subur, penuh dengan kehidupan dan tumbuh-tumbuhan. Tetapi ribuan tahun yang lalu,
Selepas peristiwa alam semula jadi yang besar, tanah ini ditelan oleh banjir dari Laut Mediterranean yang berdekatan. Beberapa saintis bahkan mencurigai bahwa banjir ini yang diterangkan dalam Bible berlaku di sini. Hutan tebal, haiwan dan tumbuhan yang gergasi ditinggalkan di dasar yang kini menjadi Laut Hitam. Dan berat proses penguraian, mereka menyumbang kepada komposisi kimia unik air laut. Akar dua burung migrasi berjerui cepat untuk bersarang lalui di atas Laut Hitam. Semasa bulan-bulan sejuk, tanah dan kebanyakan tasik dan sungai air tawar membeku. Ini menjadikan pencarian makanan jauh lebih sukar. Sepanjang lorong migrasi mereka, banyak itik, angsa, dan swan berhenti untuk berehat pada setiap kesempatan yang sesuai. Selain daripada mengambil rehat dari penerbangan yang panjang, mereka dapat memulihkan kekuatan mereka setelah membuat hidangan dari alga di tasik. Dragsboomserich, Chernaspa, Senferma, Air Senkiu. Musim sejuk di Bulgaria berlangsung sekitar 4 bulan, semasa mana salji boleh jatuh dari 1 jam hingga seminggu atau 10 hari. Jika salji terus turun untuk tempoh yang lebih lama daripada beberapa hari, lapisan salji di beberapa tempat boleh bertahan sehingga 2 atau 3 bulan, terutamanya di atas gunung, di mana salji yang jatuh disertai angin kencang. Tanah boleh diliputi salji hingga 3 meter dalam. Apabila itu berlaku, rusa tidak dapat mengakses rumput dan lumut yang terpendam dalam salji, dan haiwan itu boleh menjadi lemah secara fizikal dan kelaparan. Usaha yang mereka lakukan untuk bergerak dalam salji yang dalam menguras tenaga terakhir mereka. Mereka berjalan dalam satu barisan satu persatu, dan seringkali pemimpin yang membantu yang lain maju digantikan oleh yang mengikutinya. Jadi rusa menjimatkan tenaga mereka dan boleh melarikan diri daripada serigala yang menyerang. Meskipun adanya dukungan di antara rusa, kekurangan makanan sangat fatal bagi yang sangat lemah dan mereka tertinggal dari kawanan. Di situ, dalam keheningan hutan, serigala yang lapar menunggu dalam diam, kerahasiaan, dan ketenangan. Inilah yang dirasakan oleh setiap makhluk hidup ketika berhadapan dengan kuasa alam yang telah merubah lereng gunung. Penutup putih telah menutupi segalanya, dari pohon pinus besar dan puncak batu tinggi di pegunungan Balkan hingga sungai yang mengalir cepat yang bergabung ke dalam danau yang jernih. Semuanya tampak beku dan senang, tetapi hanya di permukaan. Hinz dan Das berada di udara terbuka untuk menemui sinar matahari yang jarang dan untuk berpanas selepas malam yang sejuk dan panjang. Pemangsa berminat pada sesuatu yang lain. Bezoli menjaga kecergasan tubuh mereka supaya mereka boleh berburu. Satu-satunya cara untuk melakukan itu adalah dengan makan daging secara berterusan. Lynx itu telah menetapkan matanya pada mangsanya yang cocok. Teren yang tidak biasa di mana betina bergerak menjadikannya sangat rentan. Kuku rusa betina itu tidak sesuai untuk ais dan terus meluncur, menyebabkan dia kehilangan keseimbangan. Selain itu, kecederaan yang disebabkan oleh jatuh akan berarti hukuman mati. Betina tidak dapat lari jika pemangsa mulai mengejarnya di atas ais. Mereka memiliki cakar yang membantu mereka bergerak dengan lancar di sepanjang medan yang licin. Lynx juga mempunyai cakar yang panjang dan kuat. Tidak, dia tidak mengejar rusa muda. Dia jelas telah memandang burung-burung putih dekat tasik separuh beku. Kawanan kecil berlari untuk menyelamatkan nyawa mereka, tetapi satu burung tetap tertangkap oleh cakar Lynx. Kucing pemangsa tahu bagaimana menggunakan perubahan musim untuk kebaikannya. Burung putih besar jarang masuk dalam menu mereka. Sebenarnya, ini hanya mungkin semasa musim sejuk, apabila kucing boleh sampai ke kawanan burung yang terbang dari ais. Lynx tahu bagaimana untuk berenang dengan baik, dan bulunya yang tebal melindunginya daripada suhu rendah. Tapi kucing itu tidak suka air. Namun, setiap potongan daging semasa musim sejuk berbaloi dengan semua usaha dan malang. Daging adalah penting untuk gagak juga. Pemangsa seperti lynx, serigala dan jackal sentiasa dipantau oleh burung yang makan mengerikan.
Jika Gagak melihat pemangsa makan, ia memberi isyarat kepada saudara-saudaranya tentang makanan yang tersedia. Pengumuman berita baik dari burung-burung pemakan yang mengerikan memberi isyarat kepada semua hewan lain di hutan bahwa burung-burung penggali kubur telah menemukan sesuatu. Jeritan Gagak memberikan lokasi yang tepat. Lynx tidak dapat menikmati tangkapannya karena ia tahu wilayahnya sedang diintai oleh serigala yang lapar. Lebih daripada sekali kucing pemangsa telah kehilangan tangkapan yang dicapainya dengan susah payah karena serangan dari kumpulan serigala. Kali ini, serigala tersebut tertarik oleh kumpulan haiwan yang tenggelam dalam timbunan salji. Lynx dapat dengan tenang memakan tangkapannya. Tiada haiwan yang tidak gentar mendengar korus seruan dari sekumpulan serigala. Mana-mana haiwan yang berkeliaran di hutan sendirian menjadi tangkapan mudah untuk serigala. Bison Eropa pun hanya selamat jika mereka berada di dalam kawanan. Pelarian cepat adalah pertahanan terbaik terhadap pemangsa besar. Jika ia tertinggal dari kawanannya, muflon muda ini pasti akan binasa. Anak lembu muda tidak cukup untuk serigala yang dilanda kelaparan dan pertempuran untuk mangsa lebih lanjut tidak dapat dihindari. Bison yang lewat dapat mendengar seruan serigala yang bersemangat. Jika mereka mencium bau kawanan, pemangsa abu-abu ini tidak akan melepaskan peluang untuk tangkapan yang lebih besar. Kumpulan bison Eropa ini hanya ada 4 haiwan dan salah satunya sangat muda. Namun serigala adalah pintar dan mereka tahu hanya 2 dari mereka tidak berpeluang melawan bison dewasa. Tetapi jika mereka berjaya merekrut yang lain ke dalam kumpulan mereka dan memberi kejar, mereka mempunyai peluang untuk memisahkan haiwan muda dari kumpulan. Serigala kedua mengikuti jejak kawanan bison, sementara yang lain bermain peran sebagai kurier dan berangkat untuk memanggil kumpulan. Bangun dari tidur siang mereka, serigala-serigala bangkit ke kaki mereka. Semuanya menunggu isyarat dari lelaki alfa untuk memulakan buruan. Setiap makhluk dalam hutan tahu apa maksud seruan ini. Dengungan jauh dari pengakap membuat serenata yang menakutkan. Pemimpin sudah tahu arahnya. Kumpulan mulai memburu dan mengikuti dekat jantan alfa yang berlari di depan. Dipandu oleh seruan pengintai dan mengikuti naluri pemimpin mereka, kawanan serigala segera menemui kawanan bison kecil. Tetapi daripada mengalah, keluarga telah memutuskan untuk melawan predator. Mengalami tentangan yang tidak dijangka ini, serigala menjadi ragu-ragu. Rencana kawanan untuk memisahkan hewan muda dari yang lain telah gagal. Tidak ada yang tersisa bagi serigala untuk berbuat apa-apa selain berpencar kembali ke hutan, ekor di antara kaki mereka. Serigala yang tidak berhasil ini menemukan petunjuk yang menarik. Gagak-gagak ini tidak biasa aktif di bahagian hutan ini, di mana kucing belang besar sering berburu. Lynx sudah makan sebagian dari mangsanya dan bimbang kerana kehadiran gagak yang tidak diingini. Jadi, ia coba menyembunyikan bahagian-bahagian yang tersisa dari burung besar itu. Lynxnya semestinya lemah daripada serigala, tetapi jika kumpulan muncul, ia akan tidak berdaya. Itulah sebabnya, setia dengan nalurinya, ia mencuba menutupi bau sisa-sisa mangsanya di bawah salji yang renyah. Ia dengan mudah boleh terkubur di bawah timbunan salji yang cukup tebal. Setelah selesai menggali,
Kucing menghidu sekeliling untuk memastikan ia telah menyembunyikan jejaknya dengan baik. Gagak melakukan pemeriksaan terakhir dalam pencariannya untuk sisa-sisa makan tengah hari Lynx. Oleh kerana tidak dapat menemui apa-apa, ia pergi dengan pekikan yang memecah. Kucing pemangsa senang dengan hasilnya dan bergerak menjauh dari tempat ia menangkap mangsanya. Ia memerlukan waktu agar bulu-bulu yang telah dimakannya dapat dicerna di perutnya. Kemudian ia polis kembali mempersiapkan badan donghornya. Lynx cuba untuk tidak menarik perhatian ketua persembunyiannya. Jatin berja menjauh ke dalam hutan. Taktik menyembunyikan bekalan makanan, terutamanya semasa bulan-bulan musim sejuk, telah diambil oleh banyak haiwan dan burung. Tapi ini sisa Pancreas Selson, Nutcracker terbintik. Tuan Nutcracker, Cracker telah mengeluarkan tangkainya dari bawah salji untuk membawanya ke tempat yang lebih selamat. Cuacanya tenang. Matahari sudah naik tinggi di langit. Dan hanya beberapa jam yang telah berlalu, Lynx kembali untuk memeriksa tempat persembunyiannya. Perutnya hampir menghadam bahagian pertama makanan, dan sekarang ia kembali untuk memeriksa selebihnya. Adakah ia akan menemui makanannya yang tersembunyi? Sisa-sisa burung besar sangat penting untuk bertahan hidup. Dagingnya ada di sini. Lynx menggali mangsanya sekali lagi dan berangkat. Makanan itu akan menjaganya tetap hidup jika ia tidak menangkap apapun lagi dalam beberapa hari ke depan. Ini waktu mandi. Misai panjang di hujung muncungnya memainkan peranan penting untuk Daria Lynx. Itulah sebabnya kucing besar itu membersihkannya dengan cara yang panjang dan hati-hati. Bulu pemangsa menjadi tebal dan padat semasa musim sejuk. Ini membantu ia bertahan hidup walaupun pada suhu yang sangat tinggi di gunung lebih daripada 2.000 meter di atas paras laut. Walaupun mempunyai bulu yang tebal, kucing lebih suka ke dataran rendah dan Vorbalken semasa musim sejuk untuk mengelakkan persaingan dari serigala. Mereka adalah satu-satunya musuh Lynx. Salah satu kelebihan salju adalah Anda boleh menggunakannya sebagai ganti air dan Anda boleh membersihkan bulu yang melekat pada lidah Anda. Rubah yang kelaparan sedang berjalan di sekitar wilayahnya. Beberapa kilometer jauhnya di hutan, seorang ayam belukar telah menemukan betina yang sesuai untuk dipikat. Bunyi lagu cinta ini sangat dikenal oleh Lynx. Ini adalah lagu favoritnya karena dinyanyikan oleh burung paling enak di hutan. Serigala juga merayau-rayau, tetap tidak bersemangat. Permainan itu melampaui kemampuan memburunya. Setelah menentukan dari mana asal bunyi burung, kucing itu siap untuk mengintai burung heathercock. Jantan itu benar-benar pekak ketika ia melakukan lagu cintanya. Lynx mengambil kesempatan ini untuk mendekati burung besar. Walaupun cakar lembutnya dan salji adalah sempurna untuk pendekatan tanpa bunyi sama sekali, pemangsa ini memiliki taktik khusus yang dikembangkan oleh generasi spesiesnya saat berburu, memburu burung puyuh. Penyusupannya yang mahir terlalu lambat. Bagaimanapun, karena rubah yang tertarik oleh lagu burung heathercock melebihi Lynx. Rubah itu menghantar helikopter pergi, dan kucing pemangsa hanya dapat mengikuti burung-burung yang terbang pergi di antara pokok-pokok. Tidak lama kemudian, jantan mulai memanggil cinta lagi sambil bertengger di pohon. Dan tentu saja, kucing predator adalah pendaki yang hebat. Sementara Lynx bergerak menuju pokok dan ayam belukar, kucing liar menemukan sesuatu yang lain yang menarik. Jejak fox segar
Ini adalah musuh lain yang dibenci oleh Lynx. Mereka membencinya lebih daripada serigala. Lynx mengikuti jejak tersebut. Menghapuskan rubah jauh lebih penting daripada memburu burung heathercock. Sementara sibuk memburu tikus liar di bawah salji, rubah tidak memperhatikan apapun di sekitarnya. Ia tahu cabaran terbesarnya sedang mengejarnya. Dalam beberapa saat sahaja, Lynx menumbangkan Fox di tempat. Mayat yang kehabisan nafas tetap di salji, tetapi tidak lama lagi. Burung helang emas turun dari langit yang marah ke atas mayat rubah. Itu adalah Tuhan Langit yang telah dihormati sejak zaman purba sebagai reinkarnasi Tuhan yang Maha Kuasa. Di Bulgaria, burung elang ini adalah yang terbesar di antara kelompok burung pemangsa. Rubah hanya cukup untuk sarapan. Kehidupan semasa musim sejuk adalah sukar tanpa sokongan keluarga. Perhatian keluarga adalah cara untuk bertahan hidup dalam musim sejuk bagi hampir semua binatang. Di atas gunung, elang tersebut sedang menunggu pasangannya. Keduanya akan berbagi mangsa Lynx. Dalam hal ini, kelangsungan hidup spesies lebih utama daripada kebutuhan pribadi. Tidak banyak daging dalam rubah untuk dikongsi oleh elang. Air yang beku sepanjang hari akan segera menjadi ais selepas matahari terbenam. Serigala merasakan kedatangan malam dan menjadi lebih aktif. Waktunya hampir tiba. Seekor rusa betina, ketakutan hingga mati oleh gerakan serigala, terpisah dari kawanan sambil mencoba lari di sepanjang bukit. Ini adalah musim dingin terakhirnya. Serigala cepat mengejarnya. Raven adalah antara penonton pertama untuk pandangan sedih ini. Mereka tahu bahagian betina itu akan kekal tidak dimakan. Serigala biasanya menuju ke jaringan lunak, dan jika kawanan tidak besar, gagak akan menikmati pesta yang hebat. Serigala ini makan sebanyak yang ia boleh sebelum kumpulan yang lain tiba. Satu perkara adalah untuk mendapatkan tangkapan, diburu, atau ditemui. Tetapi yang paling penting, Anda harus mampu melindunginya daripada pemangsa lain di sekeliling. Helang adalah burung terkuat di langit, tetapi setelah ia mendarat, ia selama mangsa yang terjepit dalam cengkeramannya. Di gunung-gunung ini, tidak ada binatang yang kuat dan jahat cukup untuk menahan serangan kawanan serigala. Baik Shirley dan Jibirafra Siwing Dokoma. Selepas mereka telah merobek rabak rubah itu, dalam beberapa saat, mereka akan menyertai serigala sepi di kaki bukit. Nampaknya tiada apa-apa yang akan ditinggalkan untuk Gaga. Ia mula bersalji sekali lagi, dan malam yang baru dan keras jatuh pada penduduk liar gunung. Hari demi hari, malam demi malam. Beberapa daripada mereka akan bertahan hidup atas akaun yang lain, tetapi ini adalah lingkaran alamiah kehidupan. Musim sejuk, putih, kejam, tetapi cantik dan mempesona pada masa yang sama. Ini adalah salah satu pakaian musim yang paling megah yang dikenakan di Bulgaria liar. Keindahannya hanya kalah dengan musim gugur, tetapi kekuatannya mutlak. Musim sejuk mengawal kehidupan dan kematian bagi kehidupan liar, dan hanya sekali-sekala menunjukkan belas kasihan. Oleh itu, setiap makhluk liar dengan tidak sabar menantikan perubahan musim. Selepas kira-kira 2 bulan salji tebal di gunung dan banyak ribut salji, cuaca akhirnya mula berubah. Mengikut hukum alam yang tidak tertulis, akhir musim sejuk akhirnya tiba. Penduduk gunung perlahan-lahan dan pasti mendapatkan kembali tenaga mereka. Sehingga baru-baru ini, semua telah menjadi tawanan sejuk dan salji. Matahari mengusir tumpukan salji terakhir yang tersembunyi di bawah bayangan hutan.
Perubahan ini signifikan. Lereng berbukit yang ditutupi oleh lapisan putih mulai menunjukkan penampilan alami mereka. Batu, rumput, dan semak muncul di tengah-tengah timbunan salju yang mencair. Tanda yang tidak dapat disangkal bahwa musim sejuk semakin pudar adalah beruang ibu yang telah bangun dari hibernasi panjangnya dengan 3 anak beruang yang tidak dapat diam. Ini adalah musim semi pertama mereka, dan mereka tidak sabar dan ingin belajar tentang lingkungan sekeliling mereka. Mereka akan melihat rusa merah dan mendengar burung kukuk untuk pertama kalinya. Mereka akan merasa madu yang dikumpulkan oleh lebah. Kediaman yang menakjubkan dengan penduduk Bulgaria liar menanti mereka. Walaupun ia telah kalah dalam pertempuran dengan musim bunga, musim sejuk sentiasa menggantung beberapa trik terakhir, seperti salji yang tidak dijangka ini. Rusa betina ini bingung dengan tangisan anak rusa kecil. Juga, mereka meninggalkan labirin yang tersebar di tanah semasa mereka menyiasat. Namun, ini adalah penipuan. Mockingjay penuh dengan tipu daya seperti itu. Ia boleh meniru hampir setiap haiwan atau burung di hutan. Kali ini, ia memerlukan sesuatu yang akan mengejar mana-mana penyusup yang mencari untuk menuntut gandum yang tersebar di tanah. Tiruan yang baik dari elang kecil yang kuat sesuai dalam hal ini. Merpati yang ketakutan terbang pergi. Dengan peniruannya yang luar biasa terhadap Ted, Jay mencoba mengusir yang lainnya dari biji-bijian itu. Meniru gagak juga berfungsi dengan baik untuk Mockingjay. Hanya gagak yang bisa menakutkan burung nasar berkepala putih besar itu. Burung pemakan bangkai ini masih belum pulih dari bulu ekornya yang koyak setelah pertempuran terakhirnya dengan gagak. Tiruan Jay sangat bagus sehingga menarik pemilik asli dari teriakan perang. Untuk seketika, Jay memiliki biji-bijian itu semata-mata untuk dirinya sendiri. Namun tidak lama kemudian, beberapa tetamu yang tidak diundang kembali. Pengimitasi agung memutuskan untuk menggunakan senjata super mereka sekali lagi. Jeritan Helang. Kali ini ia memiliki kesan yang lebih besar daripada yang dijangka. Sekumpulan bangau yang tiba awal sedang berehat di tepi aliran. Musim sejuk telah mengejutkan mereka dengan percobaan terakhir untuk menguasai alam semula jadi. Namun, musimnya telah berakhir dan salju lebat ini akan meleleh hanya dalam hitungan jam. Dengan menyikat bulu mereka, burung-burung membantu diri mereka sendiri untuk mengering dengan lebih cepat. Walaupun nampaknya tidak Bukan semua yang berkilau itu emas. Makanan yang baik disembunyikan di bawah lapisan salju yang tebal. Tetapi burung bangau tidak mempunyai tapak kaki untuk menggali. Itulah sebabnya mereka menunggu rusa melakukan kerja kotor untuk mereka. Namun, rusa roe tidak suka burung besar. Mereka bisa damai, tetapi juga karnivor. Semasa bulan-bulan musim sejuk, bila salju menutupi tanah dan tumbuhan dengan selimut putihnya, makanan tidak dapat diakses oleh haiwan. Ini bukan kes untuk babi hutan. Haiwan-haiwan besar ini dilengkapi dengan hidung yang panjang dan ditutupi dengan kulit yang sangat kuat dan keras. Berkat organ itu, babi hutan dapat menggali ke dalam salju beku dan mencapai kekayaan yang tersembunyi di bawah akar, ranting-ranting segar, atau sisa-sisa buah ekor musim luruh. Bulu keras dan tebal melindungi babi hutan bukan sahaja daripada parasit, tetapi juga daripada duri tajam semak-semak, di mana mereka suka berehat. Bulu mereka bahkan melindungi mata mereka. Bulu keras dan pendek dilapisi oleh kulit tebal dan formasi tulang rawan.
yang membuat hewan dewasa ini tak terkalahkan oleh serigala atau beruang. Solas-fasen dan trik berbeza bostu, babi hutan memiliki gigi yang sangat tajam. Mereka desostar berlawan gigi seri yang berlawanan dan selalu mampu melukai lawan mereka secara mematikan. Itulah sebabnya babi hutan memiliki sesuatu yang menyerupai perisai di dada mereka. Kulit yang menebal dapat menahan pukulan yang dibuat oleh lawan mereka selama pertempuran kawin mereka. Babi betina telah menemukan tunas birch segar di bawah salji dan sedang menikmati pesta. Di dalam hutan, serta mereka yang dilengkapi dengan kuku yang kuat dan muzzles yang kukuh, terdapat juga banyak haiwan yang bergantung pada bantuan antara satu sama lain untuk bertahan hidup sepanjang musim sejuk. Suhu sekarang yang bahagian paling sukar dalam setahun. Kerana menjelang akhir musim sejuk, semua haiwan keletihan akibat tempoh lapar yang panjang dan salji lewat terakhir telah menyembunyikan rumput segar. Jenggal snake tempuri mendekati manusia ialah sebabnya haiwan-haiwan ini Mars aman dan sam seperti kureks abu-abu. Seorang bayi baru lahir yang baru beberapa jam lalu berjalan dengan tali pusatnya masih melekat. Bersemi selain ini bersih dan situan salji yang witi jangka. Kerancakan bayi baru lahir tidak dapat melihat salji hingga mereka berusia setengah tahun. Lebih, sanak fris kecil jenis Haus Keinsikfos banyak momen sulit sejak ia lahir. Elefant eksploration yang kecil generasi yang beruntung. Membantu sewahin dupa kedai susu ibu mereka akan terus buka. Baitan sebenarnya untuk semen sebenarnya seperti dewasa memiliki tanduk dan lainnya dik. Sering saat sesuai trans memberes harus berkompetisi sama tinggal pada tanduk mereka. Menurut hukum alam yang tidak tertulis, yang termuda harus terlebih dahulu kehilangan senjata perang mereka, dan kemudian orang tertua akan mengucapkan selamat tinggal pada mahkotanya. Tauf chances hai Sausen Fei, babi hutan adalah yang terakhir siar di pesta. Walau bagaimanapun, rusa pemalu memerhati perayaan dari jauh. Dia terlalu cemas untuk berkongsi meja dengan penduduk liar lain. Rusa pemalas baru isi keuangan tanduknya dan di tempatnya akan tumbuh yang baru dan berlumut. Tanduk rusa ro telah jatuh sejak lama. Versatile sebanting siktim vervoering bro. Sekarang musim tak mengubah mereka, salah baru mengambil kulit lembut yang telah melindungi dan memberi makan mereka semasa mereka membesar. Tak melawan lagi naras pekerja pada kehutanan meninggalkan. White Shas terksping huni liar, didebai serkin seperti baik utuan liar breva. Serigala merasakan bahawa pemangsa dua kaki telah pergi dan mereka sekali lagi di puncak rantai makanan. Mauflon ni bersobatin bahasan intifin syamsin nyawa berisa, tapi salah satu dari bayi baru lahir telah disesatkan oleh panggilan ibu yang palsu. Ia boleh sesat. Inilah yang J bergantung pada untuk mencuba dan bergerak ke sisa makanan serigala kelabu. Detik baik diskont J gagal. Salju berhenti dan Bart Harris and Mads Bornowitz found ke samtis rang mencari dan wisawing besar vendi lebih aktif di hutan. Bagi serigala musim sejuk setelah berakhir, mereka tidak akan mengambil risiko bertemu dengan tumpukan besar tanpa kelebihan yang disediakan oleh salji. Rusa secara beransur-ansur kembali. Seksepitsi yang melakukan Sembefirs abrol menantian helaian rumput segar bersama. Remaja yang paling agresif sudah giat untuk memperbaharui pertempuran mereka untuk perhatian betina, sesuatu yang mereka lupakan selama musim sejuk yang hebat. Safu witending si Haydn menismeses suis kenget wana sam friends into meti. Serigala adalah satu-satunya yang tidak kisah berjemur di bawah matahari musim bunga dan melihat musim sejuk berlalu secara stabil.
Mereka dan burung pemangsa adalah antara beberapa spesies kehidupan liar Bulgaria yang makan lebih daripada yang mereka perlukan dalam bulan-bulan sejuk yang baru-baru ini. Mangsa mereka adalah binatang yang sakit atau letih yang setelah dingin ekstrim bersama dengan kekurangan gizi menjadi mangsa muda bagi pemangsa kuat. Bersama dengan bangsa Rigo menjadi pencurikan das musim dingin. Banyak bukti muncul di bawah salji yang mencair, membawa kepada pengetahuan tentang sifat mematikan serigala semasa musim sejuk. Sisa-sisa itu dipelihara oleh salji dan kini burung pemangsa dapat memusatkan perhatian penuh mereka pada pesta yang pernah terkubur. Ada 4. Jadi burung semaltem bangkai ini Bulgaria. Tanti yang konegan bermonat, sekromanya di wilayah selatan negeri ini, ekspertimti yang sempurna untuk mereka berkembang. Dengan preferensi lokasi insert neras diakses oleh predator lain. Sambil terbang pada ketinggian yang tinggi, burung-burung ini mengawasi wilayah yang luas mencari hewan yang mati atau sekarat. Selepas menemui satu, burung pemangsa mampu memisahkan semua daging dan urat dari tulang dalam tempo tidak lebih dari 10 menit. Bilangan mereka yang tinggi mencipta pentas untuk persaingan sengit. Saya masih guys ada paruh beaver yang syai dan sayap besar yang kadang-kadang meregang hingga 2 meter. Mereka membentuk lawan yang hebat. Beruang juga berminat untuk tidak meninggalkan daging yang ditinggalkan tidak tersentuh. Kebutuhan reaksonels berkembalian berat badan yang hilang dari musim dingin memerlukan asupan kalori tambahan. Dokumentasinya self-home sering kumpulan serigala and Chulwartri Westobria. Beruang coklat sangat damai, tetapi bila lapar bahkan serigala akan meninggalkan mereka untuk mangsa mereka. Trifle Semrington Murray dan Wadi the menskawan anggaring kewanai selabits. Untuk indera bau, penglihatan dan pendengaran, serigala tidak ada tandingannya. Alasberg Snake Street mengalahkan duria mimpi buruk. Selepas matahari terbenam, NC Sally burung hantu elang Eurasia. Ensam suaran serigala, ia dipisos fantu di lokasi hutan yang paling terpencil. Isirachi mempunyai sebuah Oxby seni. Tidak wani seklimpianai burung hantu kecil. Ini perlu diberi makan secara berkala. Jika tidak, yang lebih besar akan merobek mereka dan memakan yang lebih kecil di dalam sarang. Lik Ferente Intobang ci pariburan saya sambil terus menerus, iwasite madam. Game yang mereka sukai adalah rodent kecil, tetapi mereka juga suka rubah dewasa dan kelinci. Rubah kurus ini belum makan sudah lama. Ini adalah musim dingin yang keras untuk rubah dan ia tertarik dengan jejak dari seekor kelinci. Untuk burung hantu itu, arnab adalah mangsa yang jauh lebih baik. Karena ia nasbiskan daripada rubah yang kurang makan. Malangnya, arnab mengesan kehadiran rubah dan lari. Cakar burung hantu Raja Wali tetap kosong. Lekspong hantbami sinitak saber dan lapars, wajrainsen yang bidding tribiri, jangan mencupan wertasatna, dan fiprendi burung hantu golf. Itulah sebabnya hanya ada satu anak burung hantu di dalam sarang, yang terbesar, terkuat, dan paling kejam. Undang-undang alam liar terus berlanjut. Selepas musim sejuk yang panjang, bison Eropa perlu memulihkan berat badan mereka yang hilang untuk bersedia untuk musim kawin musim panas. Xiao Yiqian nanti jemput coba pertempuransi brutal Bexi untuk selantik pemimpin besa yang akhirnya second Chilean keturunan baru. Dawanan bison cerita sepunas di lain page current panas sebanan mansi.
Pada biara Cheesepot ke-11, populasi bison di Eropah telah hancur sepenuhnya. Pengenalan semula di Bulgaria bermula 10 tahun yang lalu. Forfeit kini di berbagai lokasi, bawahan bison kecil terus berjuang untuk kelangsungan hidup spesies mereka. Orang Bulgaria sangat berhati-hati untuk membatasi dampak peradaban yang merusak pada populasi bison. Despite Morix ditintunya su ada peraturan khas. Kekesalan ada baik alam liar, sekoning hak kebakiran berada sendiri juga. Keusahaan rusa juga habis selepas bulan-bulan musim sejuk yang panjang dengan malnutrisi. Betina perlu kekuatan untuk melahirkan keturunan yang sehat dan jantan perlu tenaga untuk menghiasi kepala mereka dengan tanduk baru. Membersihkan parasit dari bulu adalah tugas yang halus yang tidak dapat dilakukan oleh haiwan itu sendiri. Mereka memerlukan satu sama lain untuk sokongan bersama. Selepas lebih daripada sebulan di mana musim sejuk dan musim bunga bertarung untuk mendominasi, cuaca panas mendominasi dan saki-baki sejuk dan salji menghilang. Tumbuh-tumbuhan dan haiwan bersiap sedia untuk masa paling penting dalam setahun. Masa untuk permulaan baru, kehidupan baru, dan generasi masa depan yang baru. Semula jadi mensuat pengubahsuaian sepenuhnya. Rupa ramai penduduk liar juga berubah. Bison secara harfiah menanggalkan bulu musim sejuk yang berat dan menggantikannya dengan yang lebih ringan. Sebab serubahan syiwa ini semua berkas dengan kitaran hidup. Dan semula penampilan generasi baru, burung perlu menyediakan sarang mereka. Setiap spesies memiliki pendekatan yang berbeza terhadap konstruksi. Seorang preferensis neo-Cajun flying safari, dapat memilih mahkota pokok tinggi dan tebal. Dan konek-konek manusia. Di cawam atap rumah, di puncak batu tertinggi, atau di tiang elektrik. Sarang sebagai tri-tri cermat. Tidak mendefinisikan oleh spion boundary yang terlepas bianan yang paling sesuai yang mengambil saya untuk membuat mereka cukup kuat untuk membesarkan anak mereka di dalam. Tugas yang agak sukar memandangkan dinding-dinding licin yang perlu burung-burung ini pasang sarang mereka. Pasitan story sebuah klient bahan binaan yang cerdas untuk membina sarang mereka. Ia mendoti proses, tersedia dalam kuantiti tanpa had di sepanjang sungai dan anak sungai. Dan yang paling penting, ia mudah dibawa. Keloning warga semaru mereka Bengali, membentuk dan mengambil bola-bola tanah liat kecil yang mereka gunakan untuk membina sarang tanah liat berbentuk hemisfer mereka. Sekali sasung mengering, in menjadi sangat kuas dan cepat berendai angin kencang. Yang setiap malik saus dapat melindungi anak burung kecil dari jatuh. Dari waktu serang krimak sepahulsan fekas untuk burung boleh terbang. Cuinak, burung juga harus memisahkan dan cetakdir dan intimisi oleh kakngal blura. Itu sahabat supaya beberapa orang saya sering terlihat di sekitar bangunan dengan sarang burung layang-layang. Burung merah, sama seperti layang-layang, berusaha keras untuk membina sarangnya. Ia seperti burung yang pramaus dan sering memilih untuk membina rumahnya di atas pokok konifer. Selepas sarang siap dibina, burung jalak menyembunyikan stok makanannya di pelbagai tempat untuk sumber makanan anak-anaknya apabila mereka menetas. Untuk menguatkan sarangnya, gagak memilih ranting kuat yang dipasarkan dari semak besar. Disulfurkannya ting berputar, ia sedemikian mudah menghancurkan mereka, kemudian menghantarnya ke sarang untuk menganyamnya dengan selamat ke dalam konstruksi. Serdepan. Penajikan dinding bor yang Sean tulis tahu berhui dengan rumput dan akar yang digali oleh Jay dari tanah sekitarnya. Setelah faham siuk, burung menjadi sangat berhati-hati dan hanya perisi untuk mengumpulkan makanan.
Jay adalah pemburu yang luar biasa. Memasak, menemukan dan menangkap moluska yang bergerak lambat hanyalah setengah dari pekerjaan mempersiapkan hidangan siput. Untuk memadankan hidangan gourmet ini, Jay mengambil pendekatan khusus. Sesuai menikmati seorang chef master, i mengkuran abayat sotong yang berotos tanpa memecahkan cangkangnya. Syarat Nur Betington seperti Abang Wais adalah menghilangkan lapisan lendir siput. Dengan menggunakan kulit pokok yang kasar sebagai alat gosok, jalak membersihkan permukaan daging siput. Hai Sohino dan Siap, ia berkawan bersama pasangannya di rumah baru mereka. Burung ucai adalah peniru yang sangat baik dan seringkali mengulangi lagu burung lain untuk memancing mereka keluar dari sarang mereka. Ia kamu Afrikas anki burung dan selus prunginasant. Salah satu musuh dan pesaing sedikit burung jay adalah ular Escalapian. Pohon-pohon tinggi di mana burung membina sarangnya, tidak ada halangan bagi reptilia ini. Ia sebana di manas, dimensi burung jalak adalah pengguna anak-anak spesies lain. Burung itu sendiri ternyata menjadi hidangan utama dalam menu ular. Ia, seperti jenis, adalah makanan lezat untuk beberapa burung lain. Hilang jari pendek adalah pakar dalam memburu reptilia ini dan dengan mudah menemuinya di antara rumput dan batu dengan penglihatannya yang tajam. Helang sering mendarat untuk memeriksa beberapa cawangan yang mungkin menyerupai ular atau cicak. Stok hitam juga tidak melepaskan peluang untuk makan ular kecil bila mereka boleh. Menu harian mereka termasuk ikan, kasak, semua jenis tikus kecil dan amfibia. Bangau suka kepada cicak hijau dan katak dan setiap hari mereka menghabiskan beberapa jam mencari mereka dan tidak ada batu sekalipun yang tidak disingkap. Ular sawah ini keluar untuk memburu beberapa tikus ladang. Mereka adalah makanan kesukaannya. Lalu mayor favoris pantry stuk tan stay and just stang viburi. Ular adalah makanan kesukaan bangau. Ular menangkap bau dengan menjulurkan lidah bercabang panjangnya. Dengan organ sensitif ini, ia dapat merasakan mangsanya bahkan jika tidak bisa melihatnya. Tikus kecil beruntung kali ini, dan senawa ke sini potong khas. Matahari tinggi dan panas menyengat. Hewan-hewan besar mencari tempat yang sejuk di bayangan. Sekarang adalah waktu bagi serangga untuk menikmati sarapan yang disediakan oleh bunga dan pohon di hutan. Vis mesin serangga seperti reptile, biarkan semburuan aktif muaski. Dari padang rumput pegunungan tinggi hingga perairan dangkal laut hitam, flora dan fauna bangkit dalam pencarian mereka akan makanan. Statistiknya ada warsin halus antara jadi pamfrudas yang diburu. Burung-burung memiliki sistem stabilisasi yang patut dicemburui, yang membolehkan mereka untuk menjaga bidang penglihatan mereka yang luas tanpa mengira sama ada mereka sedang terbang atau berdiri di atas semak yang ditiup angin. Dik sangat valent kerana simbolika rebitska dengan mudah lihat objek nordbawang. Teknik berburu yang berjaya bagi makhluk berbulu ini adalah hasil daripada jutaan tahun evolusi dan penumpuan kemahiran memandu. Beberapa di futam face semasa penerbangan di udara adalah puncak kemahiran tersebut. Betai hadiah Simon tahun teruna di sam burung Saint Wenge Betfai serangga. Seperti burung de kolibri and birds, mengingat hawk kolibri adalah sis femin bos. Ngengat menggunakan sedotan yang dapat diperpanjang untuk mencapai nektar manis bunga
dan berhasil menjaga keseimbangan meski angin kencang. Makhluk yang terbang, sama ada burung atau serangga, adalah antara penyebar tanaman terbaik. And size sebabkan itips wangkil flora bestart berfaik sesias mungkin penggemar. The beastie sufficiently 150 species, seban umbebi pek beseng untuk perhatian varied species burung dan ribuan spesies serangga. Berni besutin size juga penting dalam pertarungan ini untuk tarikan. 5V memang main khusus and sedemsi keperluan spesies serangga tertentu. Den temmiskonsäken sykwas, bentuk hand waspi and surefai so hymenoptera besi. Bunga matahari adalah destinasi yang sempurna untuk bulan madu. Yang lain menyerupai serangga itu sendiri, atau mereka dilindungi daripada burung supaya serangga dapat berlindung di dalamnya. Asu, dek sewudu serangga sestrek ala mitis tanaman. Befrikstes faket sestrek elefanituan serangi predator. Bestenur tuasiens ada di felasian serangga yang bukan sahaja mendukung perkembangan bunga, tetapi mereka merosakkan mereka. Kumbang berbulu adalah antara tetamu terburuk yang boleh menarik perhatian pokok. Ia memang memiliki sehilas besar organ bunga dan boleh merosakkan pokok keseluruhan. Awards to wait, mantis, bifeningsi, trianos and labisha labash jadilah pemangsa tanah rendas. Setiap satu dari mereka tidak akan ragu-ragu bila berbicara tentang memangsa setiap serangga lain. Mayat belalang, apabila diubah menjadi mumi yang diikat dengan serat sutra ke rumput dan semak, cinciuin syekuasen utapi sain berperi dan sepanenun jaring laba-laba. Bahkan, penyamaran senjata menakutkan kalajengking tidak dapat menyelamatkan belalang ini bila bertemu dengan pemangsa paling kejam di dunia bawah. Fredan Siborni Minsi Faisen, ucas berbiru yang rahasia dan sangat menit. Berterima kasih kepada perilaku keseluruhan dan penyamarannya, mantis tidak dapat dibedakan dari daun dan ranting yang bergerak halus di sebelahnya. Untuk pemburu ini, alam telah mencipta sensor gerakan yang sangat sensitif. Antenanya diletakkan sedemikian rupa sehingga tanpa perlu bergerak, ia dapat mengesan perubahan terkecil dalam angin atau getaran di udara. Senjata buruan termasuk duri tajam yang mampu menembus baju besi solid hampir setiap serangga. Kecepatan dengan mana mantis menggunakan senjatanya telah menginspirasi master seni bela diri untuk menciptakan dan menamakan gaya pertempuran setelah itu. Burung menduduki kedudukan yang lebih tinggi daripada serangga dalam rantai makanan. Namun, beberapa Hymenoptera memiliki senjata kimia yang kebanyakan burung tidak suka untuk berada di hujung penerimaannya. Selamat tinggal. Lebah melambangkan bahaya dan sakit, namun kepada pemakan lebah mereka adalah makanan paling enak dan lezat. Burung yang berwarna-warni indah menangkap mangsanya di udara, yang menjadinya salah satu pilot terbaik dalam armada. Berbulu. Oleh kerana racun lebah tidak mempengaruhi mereka, mereka terutamanya memakan serangga berbisa, lebah, tebuan, dan serangga lain. Serta selamat dan kumbang. Tetapi lebih dari setengah menu harian mereka terdiri dari lebah. Kumpulan burung pemakan lebah ini terbang masuk dari Afrika Selatan pada akhir April untuk membesarkan anak mereka di sini, di Bulgaria. Laikanti menflaks menggali sering base nek sahabat diakses oleh pemangsa. Spesies migratori ini lebih suka iklim di bahagian barat laut negara. Deskonde bercibit sarang mereka di dalam lubang yang dalam. Setiap pasangan yang bersarang menggali terowong sendiri di tanah berpasir di sepanjang tebing sungai atau di sepanjang pantai Laut Hitam. Naikkan musim dan bebas dilindungi dengan baik daripada serangan predator kecil. Harapan satu-satunya yang tersisa untuk marten pantai ini adalah menangkap beberapa anak ayam yang tidak berpengalaman saat percobaan pertama mereka terbang dari sarang. Di hujung terowong yang boleh mencapai kedalaman 3 meter, terdapat ruang khas di mana pasangan bersarang bersama-sama membesarkan anak burung mereka. Terus sedua ini membawa secara aktif, celis kualitasnya dengan makanan biasa.
Mereka memerlukan berpuluh-puluh serangga setiap hari untuk menjadi lebih kuat dan tumbuh cukup besar untuk dapat berpartisipasi dalam penerbangan migrasi yang berisiko pada akhir musim panas. Coyotes berkumpul dalam kawanan puluhan burung pemakan lebah terbang kembali ke Afrika. Hasil satu dari teori burung yang berhasil menyelesaikan penerbangan panjang dan berbahaya ini hanya untuk kembali ke sini lagi tahun depan. Dinding tegak di mana sarang dibina dan tanah berpasir yang rapuh adalah halangan yang tidak dapat dilepasi. Bukan sahaja oleh pemangsa kecil, setiap serada ular juga. A lot of us. Ada ketakutan yang Pranof berbahaya. renewed sepeda sibur langkah-langkah pencegahan ini tak menjadi halangan. Hitam. Arthropoda omnivora ini berpakaian dalam baju zirah yang tidak dapat ditembus dan dipersenjatai dengan cakar yang kuat. Sayit Wan Maxti dengan dia merobek sangsanya. Från FN CVDRP är något konstigt den ekbergfånglar sin bebanten yang begitu menakutkan. Widow seluler Bulgaria en lebih sekali untuk bersahabat. Dalam kontra kis, mesin seats makhluk merupakan keberuntungan bagi yang lain. It's kadang terceng stikdi wisat koin evasion management halsat. Ledes ni, edukasi Bruins, hal senat benefisiu chamois Balkan adalah full-wedding coklat dan lynx. Namun, bahkan mereka tidak dapat mendekati kambing gunung yang berlari melintasi tepi batu yang tegak lurus. Tidak istimewa anak-anak chamois relatif dilindungi dari pemangsa yang berkeliaran di hutan di bawah mereka. Tetapi bahaya sebenar boleh turun dari langit biru yang cerah. Southeast Insiders berdentaan bahasa yang segera. Alisin sempurna Australia itu tidur pemberi udara yang paling ditakuti, yang bersaing untuk haiwan. Zosnya kanak terbaik semua tersebar di sepanjang batu. Ikhlas Paimas sudah puring verwekset. Oleh Maybors lari camuai muda dan coba pengalaman. Walaupun ia kelaskan dari teres bahasa Iswas, dan wow mencari perlindungan di dalam gua dan semak lebat di kaki bukit. Dia seorang tereng cenderung tinggi dan akhirnya memiliki cakar yang kosong. Ia sebagai stagi dari bintang-bintang yang sudah semari. Sering sempurna taktik main. Burung pemangsa ini menyelam di bawah batu di mana Shamua berada. Dengan teriakannya yang menusuk, ia mengusir hewan muda yang tidak berpengalaman. Selebat mempercepatkan masalah dengan speed, ia dapat mengejar Chamois yang berlari di hadapan. Dengan cara ini, ia dapat menghentikan penurunan Chamois. Sekafis tiara lantai sekarang di kornis berbatu, halang itu jatuh ke tanah. Nampaknya kali ini pemburuanannya berjaya. Pria serot di nasib helang, berpenggurai bangkai terbang melintasi. Cakar helang kuat merapatkan mangsanya. Bejasnak ada yang selain itu mensyukuri sifatnya dari kornis berbatu. Rubah jantan berharap ada sesuatu untuknya juga. Dengan cukup tiba-tiba, helang terbang pergi dengan cakar kosong dan kambing gunung berlari ke tempat itu untuk melihat siapa mangsanya. Mangsa rupanya berwarna kelabu kuning. Besi tooth, helang telah disesatkan. Siluet dan warna sebidang tanah yang ditumbuhi rumput, seperti kambing yang berbaring di atas batu. Ini adalah Pada siang kait gembira. untuk tudung.
Fierce Hong Chesaping jatuh mangsa kepada burung pemangsa. Predator merepan soal like dibangsian diri sebagai swine yang lebih baik dalam permainan kucing dan tikus ini. Mencakui terdelai Kuab Sound Sois puncak batu tinggi di Pegunungan Bulgaria liar.